Mantinidong mabenta sa merkado, paboritong panira kan mga Pinoy ang bangus na dakul ang pwedeng gibuhon na putahe, siring daing na bangus, sinigang, sinardinas, asin iba pa. Kaya ang City Agriculture Office asin Bureau of Aquatic Resources Bicol nagtuwangan tangani makanuod ang mga lokal na parasira kan barangay Mabolo kung paano ang tamang proseso kan paghali nin dugi kan bangus sa ginibong livelihood skills training sa PSO Training Hall. Lain kan bangus deboning, dagos na itukdo digdi ang paggibo nin fish patties asin fish siomai. Bako na sa mga lokal na parasira, kundi pati sa mga benepisyaryo kan Rural Improvement Club of Naga. Dugang nakaaraman ini para sa mga nag-atendir kan training na magagamit ninda para sa paghahanap buhay o paghanap din oportunidad na pagkakakitaan. Pinanginotan ang training ninda Jeneline Ray asin Henry Di Maano kan BFAR. At Naga Ngunyan. Ika ako, kita, ang Naga. Ang tabayan, ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo, ang Naga Ngunyan, sa ngaran kan sa Kuyang Pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos mabalos.